أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. وحقيقة سيرتهم السنية وطريقتهم المرضية بذل الوسع في طلب العلوم النافعة مع العمل بذلك المعلوم وتصفيته من شوائب الرياء المشوم. Bermula jalannya Ahlu Sunnah wal Jamaah yang mulia dan tarekat mereka, lurung mereka yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu orang-orang saleh dahulu, pertama, badlul wus'i, menggunakan kesempatan yang ada, yang diberi oleh Allah, fi talabil ulumin nafi'ati, untuk mendapatakan akan ilmu-ilmu yang bermanfaat buat diri, yang menyelamatakan lawan diri, ilmu yang bermanfaat. Setelah dapat, ma'al amali bidzalikal ma'lum, diamalkan ilmu tersebut satu demi satu. Selain dari diamalkan, wa tasfiyatihi, dibersihkan amal tersebut, min syawaibir riya'il masyum, dari kotoran-kotoran riya yang tercela, wa khawatiril ujbil madhmum, dan sifat-sifat ujub yang tergeretek di dalam hati, yang ujub itu dicela dan dilarang oleh agama, hatta, sampai, yasluha litaqarrubi bihi ilal hayyil qayyum. Amal yang diamalkan tadi baru patut untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hidup, yang mengatur alam semesta. Menuntut ilmu, mahagai ilmu, bacari ilmu. Satu fardu ain, kalau bisa sampai fardu kifayah, bahkan yang sunat kalau ada waktu. Cuma yang paling penting adalah fardu ain. Kenapa? Karena handak begawi, handak beibadat, handak beamal. Kemudian membarasihi membungasi amal tersebut. Pertama, jangan kamasukan ria, minta dilihati urang. Yang kedua, jangan kamasukan ujub, kada ingat ini ni nah kebaikan dan rahmat dari Allah. Nah, perjuangan yang demikian itu kada mudah. Wadzalika, bermula untuk mendapatkan semua itu, yastad'i, menuntut dan memerlukan, istighraqal awqat fit ta'ati wal qurubati wal baqiyatis shalihat. Waktu-waktu yang ada selama hidup di dunia ini seakan-akan dipenuhi harusnya dengan latihan dan terus latihan. Nah, ini dasar orang-orang soleh bahari. Manuntut ilmu, bacari guru ke sana kemari nih, lalu baamal. Nah, amal tadi dibungasi. Nah, membungasinya kada satumat waktu. Dari karena itu, kesibukan-kesibukan yang lain dari membarasihi amal itu dianggap mengganggu. Dianggap mengganggu. Lalu urang-urang bahari, mereka urusan yang lain dari ilmu dan amal itu kukurang lebih haja. Karena kita ini dijadiakan maisii waktu menuntut ilmu lawan membungasi amal. Dan itu kada memerlukan waktu nang sadikit. Gangguan-gangguan nang ada, kehidupan dunia, itu gangguan kan. Kada tahan hidup ni nah, kurang. Padahal kada kurang, cuma parasanya kurang. Karena, ya jar ulun semalam tuh, kabutuhan hidup ni dipapanjangi pang. Jadi lalu sibuk tarus bacari. Jakanya misalnya sapiring nasi ja sahari makan, dua cangkir banyu putih, baroko tiga bilah. Misal baroko nih. Wadah paguringan papan wara, paling gancang tilam nang tipis, bantal, bakipas angin kah kada kah, kada papa ai. Jauh lalu baasi. Bakipas tangan kah kada kah, kada papa ai. Asal kaya itu aja tah. Kada labih dari itu. Kawa mamasang listrik, pasang. Bila kada kawa, baranai. Kada kawa jua. Kawa mamasang ledeng, pasang. Bila kada kawa, baranai. Cibuk banyu di batang. Cuma, nah, ini pang, kabutuhan hari-hari batambah, nang manambah itu sorang. Ba-AC, paksa naik watt listrik. Nya mau pang watt listrik randah, mati tarus. Kulkas lima buting. AC pulang, di mana duduk, di situ ada AC, sampai di WC. Kita lah nambahi tah, kebutuhan tu kita nang manambahi. Motor pulang, mobil nih, bila ada merek hanyar, nukar pulang. Merek nang ada, bagus ai lagi. Bah, kawa aja tuh dibawa bajalan jauh. Tapi nang ngaran parlu penampilan. Nukar mobil. Maulah kada baduit. Kada mungkin nang nukar mobil ni lah, tiap tahun nukar mobil, tiap tahun nukar mobil. Kada mungkin bajual roti pisang. Pasti gawian batambah. Pasti kesibukan batambah. Nah, lalu handak baamal. Handak baamalnya tuh taganggu, jauh lalu mambarasihi amal. Handak sambahyang aja kada kawa. Handak sambahyang kada kawa. Sembahyangnya jamak bahapal. Jadi jam 7 subuh, juhur, asar, magrib, isya. Ya jamak bahapal. Kali limanya dijamaknya. Sibuk. Nah, tagawi jua. Allahu Akbar, waladdallin ahad. Nah. Ini tagawi nih. Ini tagawi. Kenapa? Karena utak kita nih miring sudah, perlu hidup daripada amal. Utak nih miring ke sebelah sudah. Unda nih perlu duit, kada perlu amal. Buktinya asal baamal haja. Nah, bawirid aja gin nah, mulai bagus. Subhanallah, banlas, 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 banlas. Itu bengkel. Kita, wah, alhamdulillah, imam, dulah, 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 dulah. Laju. Iya. Cilati kena bulan Ramadan lah. Mencari langgar nang palajunya tarawih. Karena utak kita ni miring sudah. Kepada apa? Kepada kehidupan dunia. Padahal agama Al-Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Han ini kurangnya, ruginya kita tah. Nah, ya lalu urang-urang bahari nang kita handak turuti nih. Ali Zainal Abidin, zuriatnya Rasulullah, 500 rakaat tiap malam. Kita, subuh aja talanjur. Tu gin untung subuh tu dua. Jakanya ampat. Saku ka sembahyang lagi dah. Padahal adzan subuh tuh, "As-salatu khairum minan naum," ujar Bilal nih. Inya nang ngaran sembahyang subuh tuh sebelah mata babuka, sebelah mata guring nah. Kada gagampangan. Bantal sudah mengawai. Bacaan Fatihah wara. Bismillah waladdallin, amin tinggal. Rukuk, itidal, sujud, assalamualaikum, assalamualaikum, jek, luncat langsung. Kemana? Ke pemadaran. Kada mikirakan ni bujur kah sudah sembahyang ni. Kada mikirakan bagus kah sudah sembahyang ni. Bungas kah kada? Anu, bepelek kah, bepanau kah sembahyang ni? Bakunat kah sembahyang? Orang-orang saleh dahulu maajari kepada kita, bilanya nyawa baamal, baibadat lah, sembunyikan sesilip-silipnya ibadat nyawa tu. Silip, tahulah silip? Nah, ini nang kasian nang bubuhan bahasa Indonesia. Apa ajinya silip? Jangan sampai urang tahu. Itu gin jangan mengaku. aku ikhlas. Dan urang bahari bila amal katahuan urang, ujar bubuhannya kada masuk hitungan. Nah, saking mereka itu merasakan betapa memperjuangkan membungasi amal itu harus luar biasa. Pokok bila ketahuan urangnya buhannya kada, balum baamal lagi. Karena kaya kami-kami nini jar bubuhannya, han, saking tawaduknya tuh. Ngaran ketahuan urang tuh pasti gretek karena minta dipuji, pasti gretek karena minta disanjung. Mereka tidak pernah merasa ikhlas. Mereka selalu sangka jahat dengan diri mereka yang mengaku-ngaku ikhlas. Mereka selalu meniwas nafsu mereka, menyangka jahat lawan nafsu mereka. Hai nafsu, nyawa balum ikhlas. Lebih-lebih nyawa baamal di tangah urang banyak. Kada masuk hitungan. Kuat-kuat menyembunyiakan. Supaya kuat toh menyembunyiakan amal, supaya kuat menyembunyiakan amal, ha? Jangan merasa baamal. Kuat jadinya menyembunyiakan amal. Rasa-rasaakan ini kebaikan urang, ini anugerah urang. Apa nang disembunyikan? Memang kadada nang harus diceritraakan. Kadada nang harus diceritrakan tu kadada. Handak bakisah seorang baik, ya kada menggawi. Handak seorang bakisah harat, ya kada beisi. Ampun urang berataan, jadi baranai ai. Jadi memang menyembunyikan bukan karena beisi kebaikan, tapi memang kadada bisi apa-apa. Memang kadada nang harus disembunyikan tu, memang kadada nang harus diceritrakan tu. Nah, apabila kawa mulai takbir tu sampai salam malihat kebaikan urang, barasih dan bungas amal, cuma sudahlah kita. Nah, itu kan. Kita nang ini, umai. Allahu Akbar. Mic ja rusak, bungul banar. Mic rusak. Dasar hantu. Minta kana panyangitan imamnya pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Sangit, sangit. Mic rusak. Taganggu sudah. Kayapa handak maingatakan Allah mun masuk nang lain? Balum lagi nang sambahyang di higa lolongkang di musala, acil mandi di higa. Balum lagi nang Allahu Akbar, nah, musyahadah, ainul yakin wa haqqul yakin, acil batilanjang. Kayapa handak melihat kebaikan Allah, melihat anu kemulusan paha acil banar ai. Bingung makmum, Yasin kah Tabarak imam nih membaca, lawas banar badiri. Kadanya Yasin Tabarak kah? Acil Enor tu mandi. Nah, gisang banar. Ngapa lagi imam, masya Allah, kada ingat diri, kada ingat pada sembahyang, ngapa? Jauh lalu lawan Tuhan. Hingga apabila sembahyang wajib, misalnya pembanyaknya kan sembahyang wajib ni empat rakaat. Dua rakaat kawa ingat, berarti menukupi dua rakaat lagi lawan sembahyang sunat. Cari pulang sembahyang. Mulai dari qobliyah lawan ba'diyah atau sembahyang sunat. Jadi sembahyang sunat dua rakaat, sakalinya dapat saapa, sa-Fatihah haja. Bayang pulang dua rakaat, dapat pulang. Ukur sampai dua rakaat, manukupi lubang di sembahyang wajib tadi. Itu caranya pertama kita urang awam mananam bali nang balubang. Nang itu ja kita kadada waktu manambali nang balubang tadi nah. Ya Allah. Apalagi lah sembahyang duha, sembahyang witir, sembahyang tahajud. Bakamih, bakamih ai. Malam jam 3 keluar dari kamar, bakamih. Tuntung bakamih, masuk pulang ka kamar, mangamihi nang ada. Bakamih ja. Tapi kanapa kada baudu ngintu nah? Maka sembahyang Isya tadi mahayabang banar. Situ kamari. Iya kada? Nah. Allahu Akbar. Bah, kada ingat, malah nang diingat kebagusan suara sorang, kepasihan bacaan sorang, nah, kebagusan lagu sorang, rukuk i'tidal sorang, makinnya banyak banar ambalnya. Nah, digawi ai sembahyang sunat nih. Manggawi sembahyang sunatnya kadada waktu pulang, pas ai baluang baju nang ada. Nah, kalau kita bujur-bujur kaya urang bahari, mereka mautamaakan ilmu dan amal. Nah, supaya kawa, ya jelas nang lain dianggap gangguan. Mun nang lain nang itu dikatujui, wassalam. Kan jadi ni nang kita nang anum-anuman ni lah. Jaka mangaji, ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kada ingat lawan Tuhan. Ulangi pulang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ingat. Bismillahirrahmanirrahim. Kada ingat. Nya kita ngaran urang awam. Ngalih ai. Banyak kada ingatnya pada ingatnya. Ada acil lewat. Alif lam mim. Alah, alah, nya acil. Acil lewat tiga. Takajut acil. Han, jauh lalu ikhlas, malah maharapakan Allah, Allah acil. Baasa pulang. Bukah acil sudah. Alif lam mim. Masih ja lagi, kada ingat jua lagi, belum sempurna. Nah, babila kita nang melatih nitu. Dzalikal kitabu la raiba fih. Kada ingat, ulangi pulang. Maaf. Kita tu mangira bagus tu bila bujur, padahal hati tu kamana hati? Tiha kamana tiha? Hati. Nah, mambungasi amal hukumnya disuruh. Ya Allah, baik mangaji daripada nang ini itu, ini itu, ini itu, mahaya mahitungi balok rumah nih. Baik mangatik tasbih, baik mangatik jikir, malatih, kada jikirnya semata aja pang, sampai hati lawan Tuhan malihat, malihat kebaikan dan rahmatnya Allah. Nah, sekarang kada kawa malihat rahmat Allah mun kada baamal. Nah, sekarang munnya baamal perlu waktu. Amunnya nang kadada waktu, kapan babagus-bagus amal? Maka Quran manyuruh, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Itu nang disebutkan bahwasanya urang-urang bahari satu mancarii dulu lawan ilmu, kemudian baamal, tuntung baamal, dibujuri pulang amal tadi. Sampai kisah urang bahari bahwasanya bila sembahyang nih, asal di muka tarus saf. Nah, urang bahari beberapa tahun di muka aja, di belakang imam nih. Nah, kanapa hari itu talambat sehari? Talambat sidin, lalu di hujung asa kada nyaman, asa kada baharaga diri, asa kada mulia, asa kada tahormat. Sadar sidin, berarti ja sidin unda sembahyang di muka semalam handak diharagai. Berarti unda sembahyang di muka semalam handak dihormati. Buktinya kanapa unda di belakang sini kada nyaman? Apa bedanya? Karena memang talambat lalu di belakang wajar-wajar aja. Kenapa jadi unda kada nyaman? Kenapa unda rasa kada dihormati? Kenapa unda rasa kada dimuliakan? Rasa ini timbul, kada dihormati, kada dimuliakan, kada dihargai. Berarti nang semalam nang itu kada ikhlas. Dikodo sidin sembahyang nang di muka itu. Han, urang bahari saking handak membujurakannya lawan apa, amal ibadah. Ya. Kita ni napa daya Allah. Astagfirullah ai lagi sudah, astagfirullahal ajim min kulli jambin ajim. Nah, mintu ai sudah. Sembahyang kita aja jua, maaf. Sembahyang aja gin kada kelihatan aja kada khusyuk. Allahu Akbar. Khusyuk tu kan singgarakan nah, tapi babacaan. Mun kada singgarakan lalu tu kan kada sembahyang. Bini lalu rukuk kada, i'tidal kada. Hah? Nah. Napa sembahyang nang itu? Kaya handak dibungasi, ni ngarannya bajarawat sembahyang. Bapanau. Ni bubuhan lalakian ni, mun muha sedikit ja bapanau, mencari obat nang supaya panau hilang. Boh, bejerawat sebuting aja jerawat, mon, uma nang ngaran supaya jerawat tu hilang. Hah, nih hati nih bepelek, hati bepanau, hati bakunat, bepulau. Allahu Akbar. Mintuha nda di belakang. Nda ni harus penampilan. Supaya mintuha unda sayang lawan unda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbah sudah serangan. Bismillahirrahmanirrahim. Kada ada siapa-siapa di belakang. Mun sudah ada urang di belakang, kolera. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Kiraan dapat pujian, mun sumpahan iya. Bungul banar ja makmum. Jaka tahu unda kada kalanggar tadi. Kiraan dapat pujian, hapakan iya. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Allahu Akbar. Ah, bungul ja makmum. Dustai kami. Ya, dikira sampai anu malaku tukul turjaun nih. Sekalinya ada ke situ aja. Rakaat kedua ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah. Nah, kaya nang rakaat pertama tadi jua jar. Bunguli sidin jua nih. Santai ai makmum, sakalinya sampai tuntung. Ini ngarannya imam paanggapan. Sampai, "Fasabbih bismi rabbikal azim." Allahu Akbar. Hanyar assalamualaikum, betiga dah berdiri. Salam kedua, habis sebanyakan bulikan. Sisa imamnya lagi dapat pujian kada, dihina urang iya. Handak nih supaya dinilai urang bahwa sorang hafal Al-Quran. Menanampaiakan urang di tengah urang banyak nih, nang biasa urang aja, jadi kada katahuan urang. Nang biasa urang kayapa? Urang nih kayapa? Fatihah aja guru jar, eh sudah ai. Biasa urang aja kayapa, santai. Ya Allah, nah kena mun di rumah ai ja situ. Rakaat pertama 3 juz. Mbah, jus tomat, jus melon, jus alpukat, tiga sudah. Tiga jus nih. Iya kan? Rakaat kedua 3 juz. Wah, ayu ja soranganan. Ya kalo, nang lapah siapa? Ya sorang, kada bebawaan urang. Ni kada urang nah, sawat besandar mintu jadi makmum nah. Kelalawasan. Hanyar rakaat pertama nah. Guring. Hanyar rakaat pertama sudah menyumpah sama sigitan. Malam kedua kaitu jua, urang patuh bekoyok. Wah, panjang-panjang jua ayat. Bulik imam, hilang sandal. Han, jaka pang dapat pujian, hinaan iya. Han, jadi kada usah menanampaiakan kelebihan tu, kada usah. Kanapa kalu ditukari urang? Ih, bujur rancak tu ulun manguya sudah, nang pina bakoyo-koyo di pasar, no, no. Kalu ditukari urang, mintu banar ai. Nini ja urangnya. Sidin. Igut sidin badarah. Nah. Oh, samurai no. Oh, tahan. Nini ja maraki. Jar nini. Pagat. Itu gin badarah, badarah, gugur gigi palsu sidin, gigi palsu. Jar hanyar maigut. Badarah. Kada usah mananampaiakan kelebihan, nang alami aja kita, nang santai aja, nang normal-normal aja. Kan, coba buka dalam fikih tu lah, orang nang awak seteret itu makruh jar babaju pantat. Mau dia mananampaiakan. Ada, ada, ada. Baapa jua. Ada, bisa, ada. Kalau ada nang manukari, ya lah. Nah. Ya Allah, makruh jar. Buka dalam kitab tu makruh. Bujur jua, mananampaiakan. Manampaiakan. Urang nang kawa, nang ditatampaiakan tu model nang kakurangan-kakurangan aja. Bagus. Ni kada bakakurangan supan ditatampaiakan. Ulun ni ya, makan anu soto, sate, anu iwak karing ya. Teh, teh, iya jua teh. Bila bapander, inggal manukupi muntung gigi. Ompong. Gigi ompong. Urang kada usah. Teh. Soto. Dua buting sini jadi sini. Apa jua? Mbah, supannya, ai kurang lah. Kadada kakurangannya. Apa nang kurangnya? Hah? Supan ulun jar, batatampai, kanapa garang? Awak ulun hirang. Ai ikam hirang tu kada kakurangan. Hirang tu warna jua. Nang ngaran kakurangan tu awak tu kada bawarna. Kan dimapa lagi? Ya lah, nang santai aja. Pina bakoyo-koyo. Berapa udang ini satu? Sekilo berapa? Nyepit, jangan. Pina koyo bahasa Indonesia nih. Berapa udang ini satu? Sekilo berapa? Diigutnya oleh sesapit anu undang. Nyepit, jangan. Kada usah, kada usah. Santai aja. Jadi pang ulun ni tuhuk belajar bahasa Indonesia, cuma tapuntal-puntal jua. Baik nang alami ja, inilah diriku. Allahu Akbar. Jadi kita kada usah mananampayakan kelebihan, karena bila seandainya kelebihan itu harus kita keluarkan, kita harus memandang bahwasanya ini bukan kelebihanku. Wali-wali Songo posisi tegapit, hal terpaksa baru keluar karomat. Mun kada terpaksa, kada ai. Tapi saat keluar karamat, mereka tetap berpandangan, ini bukan kelebihanku, ini kelebihan orang, ini kehebatan orang. Ini yang berhak mengeluarkan karamat. Saking hebatnya, betapa kita yakin dan percaya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Mana beliau sering mengeluarkan mukjizat? Enggak. Bahkan pernah suatu hari beliau menolak Gunung Uhud menjadi emas. Kada usah di sini. Kada usah. Tatap aja nyawa kaya gunung biasa. Bah, jakanya sidin tu lah mangaluarakan mukjizat sidin, Gunung Uhud tu jadi amas. Inya lagi nang batawar diri, kada mau. Kada mau sidin. Cuali tapalipit atau kada dikahandaki sidin. Asik baibadat di higa Baitullah, nah, sidin. Abu Jahal ni berapa kali dah handak membunuh lawan Nabi Muhammad nih. Akhirnya tahu rutinnya sidin duduk nih, yaitu di parak Baitullah itu, di Hijir Ismail nih. Duduk situ setiap hari Rasulullah baibadat, bajikir, baapa di situ pang. Akhirnya Abu Jahal ini naik ke atas napa? Ka'bah, membawa batu sadang pang gonolnya, manggah jua sampai ke atas. Abu Jahal tuha jua. Sampai ke atas, ayo. Ditawakakannya oleh Abu Jahal batu nang gonol tadi, Rasulullah di bawah. Pak tawakakannya gugur, cuma di tatangah maawak. Batu tu baranai, dijingoknya oleh Abu Jahal. Ah, bungul jar Abu Jahal. Taharat Muhammad lagi sakalinya. Abu Jahal sudah tegang nih. Dan model kaya mati jua sudah Muhammad. Mana batunya maawang-awang. Bajauh sidin, dagui ja gugur, balubak batu. Jadi Abu Jahal tu mancirii kadudukan Nabi. Bagus jua lih. Pintangan situnya tah. Ya nang bahari, bahari tah. Bakas lubaknya batu yang digugurakan oleh Abu Jahal itu dicat urang hirang. Bahari waktu sudah bakaramik, pas banar di guguran pancuran amas. Di tangah-tangah antara hujung dengan hujung pancuran amas. Nang suah ka Makkah nih, atau suah melihat di TV, di lingkaran Hijir Ismail, ada bahari tu hirang. Bak di keramiknya di situ bakas apa kadudukan Rasulullah. Nang urang bahari maambil berkat sembahyang nih, nang ngaran Baitullah di muka, itu mah mulai sini ke situ. Bakas nang hirang tuh di sini, sembahyang di sini aja dulu. Nah, pas sujud ke situ. Kenapa? Bulih ai inya Ka'bah di muka jua. Nah, maakal dulu. Ini urang di muka sini ada sembahyang, sini ya sembahyang. Dililihat, kada husuk jua pang. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah. Pas urang kan giliran badiri, sorang sujud pulang, bahereng ke sini. Manggatukakan dahi bakas buritnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini kada kahandak sidin, batunya nang maawang-awang dimapa? Batunya. Hah? Kada kahandak sidin. Ada kita ni dasar baistilah. Urang bahari tu lah, membaca doa tu batutunjulan. Kada mau. Pian ja, pian ja, pian ja, taputar. Setengah jam, mau tuan rumah. Lawas jua tuan rumah, batutunjulan ja. Jadi imam batutunjulan ja. Sah lah jadi imam batutunjulan? Adanya sah apa? Allahu Akbar, julung. Allahu Akbar, julung. Pabila sembahyangnya? Kada mau urang bahari tu. Bah, kada gagampangan sidin ai. Basambunyi tarus. Sampai akhirnya kuburnya kada dikenal orang. Kenapa? Saking handak basambunyinya. Nah, itu urang bahari. Kecuali memang urang ini duduknya kawa di padang, makanya. Mun basambunyi tarus. Nah, itu kan. Tapi hobinya orang saleh, kitmanul ibadah, selalu menyembunyikan akan ibadah. Kada bulih urang tahu. Pun jikalau tahu, dia berusaha menjaga hati, ni ampun urang, ni ampun urang, ni lain ampun unda, ni lain ampun unda, ni lain ampun unda. Setiap gerak-gerik ibadah nang dilakukannya di tangah urang banyak, dia selalu menjaga nafsunya. Eh, nafsu, lain nyawa, lain nyawa, lain nyawa. Nyawa kada bulih baharap apa-apa, nyawa kada bulih begeretek apa-apa. Ni lain nyawa, ini urang, ini urang, ini urang. Selalu dijaganya hatinya agar apa? Barasih amal ibadahnya. Nah, jadi amal tu kada usah banyak, nang penting barasih. Cuma untuk barasih parlu latihannya banyak, nya kawa pang sedikit. Pasti latihan dulu. Nang urang tikungan-tikungan tu sampai nih, napa lintuhutnya kana parak kena aspal, itu latihannya kan kada satumat. Bah, Rossi aja melacur. Apalagi rusa. Mau menikung, di lintuhutnya nah, parak aspal. Kawa aja kada rabah. Kita, dahoi. Balum latihan. Kada gagampangan nang bisa malapas setang. Sampai ka Halabiu. Bakandaraan sidin, jar sidin, aku selama bajalan nah ka hulu sungai kada suah maingkuti setang. Uma lihai banar lah pian, ai, lihai aku, jar sidin, karena aku duduk di balakang. Paham kada? Nya umpat manyupir ni nang ngalih. Cuba jangan umpat manyupir. Nya umpat pang manyupir. Cuba jangan umpat. Lihati urang nang manyupir ni urang. Urang nang manyupir lain sorang lain. Urang tu lah urang. Nah, jadi umumnya urang nang manyupir, anu kada mengikuti satang. Ni umpat jua mengikuti satang. Supir ke kiri, nya ke kanan. Pas ai taranjah jamban acil. Nih, bisa dah. Kada karasaan, nya kada karasaan ikam, aku lapah ai jua. 3 tahun dah urang kawin, ih, kada karasaan lah 3 tahun kawin, jadi nang bini, napa nang kada karasaan, nya tahu kada bungul ai jar. Karasaan nangapa? kada karasa. Iya kan? Nah, kada gagampangan latihannya ikam. Bejalan, besepeda nih kada malakan jadi utang mah. Berapa lawas dulu nang lintuhut lingsak. Acil diranjah. Belum lagi nang teranjah tiang listrik, latihan belajar besepeda. Sampai pulang mau lihai menikung, memutar, mengangkat sampai anu sebelah ban aja. Jaka kawa ban muka tu dijualnya aja. Ban belakang aja main lagi. Nah, mengurangi anu nih, ban. Nah, iya. Kada gagampang. Berapa latihannya? Adanya satumat pang. Nah, itu baru johir, belum amal batin nang harus Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Meingatakan ni urang, nah, ni urang, ni urang, lain seorang, lain ni urang, urang. Hati kita marasa malihat ni urang. Itu gangguannya tahu kada? Manyaraput. Apabila kita sudah berusaha dan selalu berusaha, satu yang kita pegang, jujur, harus kita tanamkan, aku balum kawa ikhlas. Itu lebih selamat daripada aku sudah kawa ikhlas. Aku balum kawa ikhlas. Nyata selamat. Yang disebut dengan adamur ridha anin nafsi. Jangan didukung pengakuan nafsu. Geretek nafsu, kadang-kadang begeretek, nyawa sudah ikhlas, nyawa sudah ingat, ujar kita, unda balum. Setelah unda balum, unda balum, unda balum, unda balum, unda balum, unda kada kawa ikhlas. Kenapa kada kawa? Urang. Nah, cuma ni fakta. Apa yo jadi kita meminta pujian lawan urang? Berarti kan mangaku. Coba pikirakan dalam-dalam. Kenapa minta pujian lawan urang? Berarti mangaku-ngaku kawa ikhlas. Ya kan? Kenapa yo handak minta dihormati? Berarti mangaku-ngaku kawa ikhlas. Kalau bujur nah, belum ikhlas dan belum bisa ikhlas dan kada kawa ikhlas, tidak akan mengharap apa-apa selain satu yang diharap kepada Allah, ampuni ulun ya Allah. Ilahi lastu lil firdausi ahla, surga kada pantas, wala aqwa ala naril jahim, tapi neraka kada tahan. Fahabli taubatan waghfir dzunubi, mintanya ulun lawan pian, ampuni dosa-dosa ulun, kekurangan dan kehilapan ulun ditutupiakan. Ya, fa innaka ghafirudz dzambil a'zam. Nang bila Jumahat dibaca lima kali kan? Nah, itu fadilatnya husnul khotimah. Nang ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Lima kali ja dibaca, fadilatnya napa? Husnul khotimah. Jumahat aja, asar kada, magrib kada, isya kada, sembahyang nih. Jadi sembahyang Jumahat lagi sekali. Luput pulang. Bujur. Jadi kita merenung, mari sama-sama merenung. Oh iya, habis waktuku. Habis waktuku. Umur parak mati. Cuma kapan aku membungasi amal ibadahku? Aku ini itu, ini itu, ketepek ketepek sore, ketepek ketepek malam, ketepek ketepek subuh, ketepek ketepek, napa ketepek ketepek itu ya? Isukan, ketepek ketepek duhur, ketepek ketepek napa lagi? Magrib. Mangaji ni ja kada kawa mambujuri. Wa dzakarasma rabbihi fasalla. Bacaan masih waja karas. Mulai bahari ai waja tu karas. Wadduha wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Nang pulang mendangar Allah, Allah. Babila membujuri bacaan aja babila, apalagi membungasi hati. Bujur sudah bacaan. Wadduha wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula, dan seterusnya. Ha, bujur dah. Hati pulang kada ingat lawan Tuhan. Parasa seorang tadi pang nang bagus. Parasanya rasa. Walal akhiratu khairul laka minal ula, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Parasa seorang nang bagus. Kada ingat ini anugerah urang, ini kada ingat, ngaran kada ingat jua, Pak. Balum lagi bujur tu bacaan sudah, apa lagi? Wadduha wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dallan fahada, wa wajadaka ailan fa aghna. Fa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Baik Pak Haji sama sekali. Iya. Nah, baca Quran. 15 menit sejuz. Melihat ini tu aja. Montong. Kayak apa? Ya? Ya Allah, ampuni kami, ya Allah. Mudahan Tuhan maampuni. Kita balum mambujurakan lagi. Rumah miris kita bujurakan. Hah? Ekonomi kita kurang, kita baiki. Kebutuhan kita kada cukup, kita cukupakan. Tapi amal kita bapulau, babanau, bajarawat, kada kita tutupi. Allah, ampuni kami, ya Allah. Ampuni kami, ya Allah. Ampuni kami, ya Allah. Maafakan kami, ridhai kami, bimbing kami ke jalan-Mu yang benar. Amin ya rabbal alamin. Mudahan kita sadar tugas kita di dunia sagan baibadat dan membagusinya. Cuma haurnya, gangguannya, halangannya, rintangannya pun menyeraput. Mudahan Allah maampuni dosa kita. Mudahan Allah maampuni dosa kita. Mudahan Allah maampuni dosa kita. Dengan berkat istighfar nang kita baca setiap hari, tawaduk lahir di dalam hati. Rasa bersalah, rasa belum bujur, bahkan sampai kepada rasa kadada kemampuan apa-apa selain dari rahmat dan pertolongan Allah. Mudahan itu yang tertanam sedikit demi sedikit di dalam hati kita. Adalah niat mudahan handak membungasi amal ibadah. Saat tetap membungasi, mintalah keampunan. Kadada nang dipinta selain keampunan. Kadada nang diharap selain keampunan. Agar hati ini setidak-tidaknya kada minta apa-apa. Jauh-jauh lawan manusia, lawan Tuhan aja kada minta apa-apa selain keampunan dan ridha dan maaf. Amin ya rabbal alamin.